La comédie de la mort. La vie dans la mort. C'était le jour des morts. Une froide bruine, au bord du ciel rayé, comme une trame fine, tendait ses filets gris. Un vent de nord sifflait, quelques feuilles rouillées quittaient en frissonnant les cimes dépouillées, les ormes rabougris. Et chacun s'en allait dans le grand cimetière, morne, s'agenouiller sur le coin de la pierre qui recouvre les siens. Priait Dieu pour leur âme, mais par des fleurs nouvelles, remplacer en pleurant les pâles immortelles et les bouquets anciens. Moi qui ne connais pas cette douleur amère d'avoir couché là-bas où mon père ou ma mère, sous les gazons flétris, je marchais au hasard, examinant les marbres où, par une échappée, entre les branches d'arbres, les dômes de Paris. Mais comme je voyais bien des croix sans couronne, bien des fosses dont l'herbe était haute, où personne, pour prier, ne venait, une pitié me prit, une pitié profonde, de ces pauvres tombeaux délaissés, dont au monde nul ne se souvenait. Pas un seul brin de mousse à tous ces mausolées, cependant, et des noms de veuves désolées, d'époux désespérés, sans qu'un gramen voilât leur majuscule noire, étalait hardiment leur mensonge notoire, à tous les yeux livrés. Ce spectacle me fit sourdre au cœur une idée, dont j'ai, depuis ce temps, toujours l'âme obsédée. Si c'était vrai, les morts tordraient leurs bras noués de rage dans leur bière et feraient pour lever leur couvercle de pierre d'incroyable effort. Peut-être le tombeau n'est-il pas un asile où, sur son chevet dur, on puisse enfin tranquille dormir l'éternité. Dans un oubli profond de toute chose humaine, sans aucun sentiment de plaisir ou de peine, d'être ou d'avoir été. Peut-être n'a-t-on pas sommeil, et quand la pluie filtre jusqu'à vous, l'on a froid, l'on s'ennuie, dans sa fosse toute seule. Oh, que l'on doit rêver tristement dans ce gîte, où pas un mouvement, pas une onde n'agite, les plis droits du linceul. Peut-être aux passions qui nous brûlaient émues, la cendre de nos cœurs vibre encore et remue, par-delà le tombeau, et qu'un ressouvenir de ce monde dans l'autre, d'une vie autrefois enlacée à la nôtre, traîne quelques lambeaux. Ces morts abandonnés sans doute avaient des femmes, quelque chose de cher et d'intime, des âmes pour y verser la leur. S'ils étaient éveillés au fond de cette tombe, où jamais une larme avec des fleurs ne tombe, quelle affreuse douleur. Sentir qu'on a passé sans laisser plus de marque, qu'au dos de l'océan le sillon d'une barque, que l'on est mort pour tous. Voir que vaut mieux aimer si vite vous oublie, et qu'un saule pleureur au long bras qui se plie, seul se plaigne sur vous. Au moins, si l'on pouvait, quand la lune blafarde, ouvrant ses yeux sereins aux cils d'argent, regarde et jette un reflet bleu, autour du cimetière, entre les tombes blanches, avec le feu follet dans l'herbe et sous les branches, se promener un peu, sans revenir chez soi, dans la maison, théâtre, de sa première vie, et frileux, près de l'âtre, s'asseoir dans son fauteuil, feuilleter ses bouquins et fouiller son pupitre, jusqu'au moment où l'aube illuminant la vitre vous renvoie au cercueil. Mais non, il faut rester sur son lit mortuaire, n'ayant pour se couvrir que le lin du suaire, n'entendant aucun bruit, sinon le bruit du ver qui se traîne et chemine, du côté de sa proie, ouvrant sa sourde mine, ne voyant que la nuit. Puis, s'il était jaloux, les morts, tout ce que Dante a placé de tourments dans sa spirale ardente, près des leurs serait doux. Amant, vous qui savez ce qu'est la jalousie, ce qu'on souffre de mots à cette frénésie, un cadavre jaloux. Impuissance et fureur, être là dans sa fosse, en celle qu'on aimait de tout son amour, fausse, au beau serment juré, en se raillant de vous, dans d'autres bras répète ce qu'elle vous disait, rouge et penchant la tête avec des mots sacrés, et ne pouvoir venir quelques nuits de décembre, pendant qu'elle est au bal, se tapir dans sa chambre, et lorsque de retour, rieuse, elle défait au miroir sa toilette, dans le cristal profond réfléchir son squelette et sa poitrine à jour. Rien affreusement,
du rire sans gencive, barbré de baisers froids, sa gorge convulsive, et tenaillant sa main blanche et rosée avec sa main osseuse, faire râler ses mots d'une voix caverneuse qui n'est plus rien d'humain. Femme, vous m'avez fait des promesses sans nombre. Si vous oubliez, vous, dans ma demeure sombre, moi, je me ressouviens. Vous avez dit à l'heure où la mort me vint prendre que vous me suivriez bientôt. Là, c'est d'attendre. Pour vous chercher, je viens. Dans un repli de moi, cette pensée étrange est là comme un cancer qui muse et qui me mange. Mon œil en devient creux. Sur mon front nuagé, de nouveaux plis se fouillent. Les cheveux et de chair, mes trempes se dépouillent. Car ce serait affreux. La mort ne serait plus le remède suprême. L'homme, contre le sort, dans la tombe elle-même, n'aurait pas de recours. Et l'on ne pourrait plus se consoler de vivre par l'espoir tant fêté et du calme qui doit suivre l'orage de nos jours. La comédie de la mort. Dans le fond de mon âme, agitant ma pensée, je restais là rêveur et la tête baissée, debout contre un tombeau. C'était un marbre neuf, et sur la blanche épaule d'un génie éploré, les longs cheveux d'un saule tombaient comme un manteau. L'abbaye se veille à feuille emportait la couronne, dont les débris jonchaient le fût de la colonne. On aurait dit les pleurs, que sur la jeune fille, au printemps moissonné, pauvre fleur du matin, avant midi fané, versait les autres fleurs. La lune, entre les ifs, faisait luire sa corne, de grands nuages noirs couraient sur le ciel morne et passaient par devant. Les feux follets valsaient autour du cimetière, et le saule pleureur secouait ses crinières, éparpillées au vent. On entendait des bruits venus de l'autre monde, des soupirs de terreur et d'angoisse profonde, des voix qui demandaient « Quand donc à leur tombeau l'on mettrait des fleurs neuves, comment allait la terre, et pourquoi donc leur veuve aussi longtemps tardait ?» Tout à coup, j'osais peine en croire mon oreille, sous le marbre entrouvert, aux terreurs, aux merveilles, j'entendis qu'on parlait. C'était un dialogue, et du fond de la fosse, à la première voix, une voix aigre et fausse, par instant se mêlait. Le froid me prit, mes dents d'épouvante claquèrent, mes genoux chancelants sous moi s'entrechoquèrent. Je compris que le ver consommait son hymen avec le trépassé, éveillé en sursaut dans sa couche glacée par cette nuit d'hiver. Est-ce une illusion, cette nuit tant rêvée? La nuit du mariage, elle est donc arrivée. C'est le lit nuptial. Voici l'heure où l'époux, jeune et parfumé, cueille la beauté de l'épouse, et sur son front effeuille l'oranger virginal. Cette nuit sera longue, aux planches trépassées, avec moi, pour toujours, la mort ta fiancée. Ton lit, c'est le tombeau. Voici l'heure où le chien contre la lune aboie, où le pâle vampire erre et cherche sa proie. Où descend le corbeau. Mon bien-aimé, viens donc, l'heure est déjà passée. Oh, tiens-moi sur ton cœur, entre tes bras pressés. J'ai bien peur, j'ai bien froid. Réchauffe à tes baisers ma bouche qui se glace. Oh, viens, je tâcherai de te faire une place, car le lit est étroit. 5 pieds de long sur 2 de large, la mesure est prise exactement. Cette couche est trop dure. L'époux ne viendra pas, il n'entend pas tes cris, il rit dans quelque fête. Allons, sur ton chevet repose en paix ta tête et recroise tes bras.
Quel est donc ce baiser humide et sans haleine? Cette bouche sans lèvres, est-ce une bouche humaine? Est-ce un baiser vivant? Où prédis-je? À ma droite, à ma gauche, personne. Mes os craquent d'horreur, toute ma chair frissonne, comme un tremble au grand vent. Ce baiser, c'est le mien, je suis le ver de terre. Je viens pour accomplir le solennel mystère, j'entre en possession. Me voilà ton époux, je te serai fidèle. Le hibou tout joyeux fouettant l'air de son aile, chante notre union. Oh, si quelqu'un passait auprès du cimetière, j'ai beau heurter du front les planches de ma bière, le couvercle est trop lourd. Le fossoyeur dort mieux que les morts qui l'enterrent. Quel silence profond, la route est solitaire, l'écho lui-même est sourd. À moi tes bras d'ivoire, à moi ta gorge blanche, à moi tes flancs polis avec ta belle hanche à l'ondoyant contour. À moi tes petits pieds, ta main douce et ta bouche, et ce premier baiser que ta pudeur farouche refusait à l'amour. C'en est fait, il est là. Sa morsure m'ouvre au flanc une large et profonde blessure. Il me ronge le cœur. Quelle torture, ô Dieu, quelle angoisse cruelle. Mais que faites-vous donc lorsque je vous appelle, ô ma mère, ô ma sœur? Dans leur âme déjà ta mémoire est fanée. Et pourtant sur ta fosse, ô pauvre abandonné, l'oranger est tout frais. La tenture funèbre à peine repliée, comme un songe d'hier, ils t'ont oublié, oublié à jamais. L'herbe pousse plus vite au cœur que sur la fosse. Une pierre, une croix, le terrain qui se rose, disent qu'un mort est là. Mais quelle croix fait voir une tombe dans l'âme? Oublie, seconde mort, néant que je réclame. Arrivez, me voilà. Console-toi, la mort donne la vie. Éclose, à l'ombre d'une croix, l'églantine est plus rose, et le gazon plus vert. La racine des fleurs plongera sous tes côtes, à la place où tu dors, les herbes seront hautes, aux mains de Dieu tout sert. La mort qu'il réveillait les pria de se taire, mais pas l'éclair parti, non du ciel, mais de terre, mais fit dans leur tombeau, voir tous les trépassés cadavres ou squelettes, avec leurs os jaunis ou leurs chairs violettes, s'en allant par lambeaux. Les jeunes et les vieux, peuple du cimetière, pauvres morts oubliés n'entendant sur leurs pierres gémir que l'ouragan, et dévorés d'ennui dans leur froide demeure, de leurs yeux sans regard cherchant savoir l'heure à l'éternel cadran. Puis tout devint obscur, et je repris ma route, pâle d'avoir tant vu, plein d'horreur et de doute, l'esprit et le corps las. Me suivant partout, mille cloches fêlées, comme des voix de mort me jetaient par volées, les râlements du glas. Comédie de la mort. Mais je rentrais chez moi, de lugubres pensées tournaient devant mes yeux sur leur aile glacée et me rasaient le front. Comme on voit sur le soir autour des cathédrales des essaims de corbeaux dérouler leurs spirales et voltiger en rond. Dans ma chambre, où tremblait une jaune lumière, tout prenait une forme horrible et singulière, un aspect effrayant. Mon lit était la bière et ma lampe le cierge, mon manteau déployé, le drap noir qu'on asperge, sous la porte en priant. Dans son cadre terni, le pâle Christ d'ivoire, cloué les bras en croix sur son étoffe noire, redoublait de pâleur. Et comme au Golgotha, dans sa dure agonie, les muscles en relief de sa face jaunie se tordaient de douleur. Les tableaux ravivant leurs nuances éteintes,
au reflet du foyer prenaient d'étranges teintes, et, d'un air curieux, comme des spectateurs aux loges d'un théâtre, vieux portraits enfumés, pastels autant de plâtre, ouvraient tout grand leurs yeux. Une tête de mort sur nature moulée se détachait en blanc, grimaçante et pelée, sur un rayon blafard. Je la vis s'avancer au bord de la console. Ses mâchoires semblaient rechercher leurs paroles, et ses yeux leurs regards. De ses orbites noires où manquaient les prunelles jaillirent tout à coup de fauves étincelles, comme d'un œil vivant. Une haleine passa par ses dents déchaussées, les rideaux à plis droits tombaient sur les croisées. Ce n'était pas le vent. Faible comme ces voix que l'on entend en rêve, triste comme un soupir des vagues sur la grève, j'entendis une voix. Or, comme ce jour-là j'avais vu tant de choses, tant d'effets merveilleux dont j'ignorais les causes, j'eus moins peur cette fois. Je suis le Raphaël, le Sanzio, le grand maître. Ô frère, dis-le-moi, peux-tu me reconnaître dans ce crâne hideux? Car je n'ai rien parmi ces plâtres et ces masques, tous ces crânes luisants, polis comme des casques, qui me distinguent d'eux. Et pourtant, c'est bien moi, le divin jeune homme, le roi de la beauté, la lumière de Rome, le Raphaël d'Urbain, l'enfant aux cheveux bruns qu'on voit aux galeries, mollement accoudé, suivre ses rêveries, la tête dans sa main. Oh, ma Fornarina, ma blanche bien-aimée, toi qui dans un baiser pris mon âme pâmée pour la remettre au ciel. Voilà donc ton amant, le beau peintre au nom d'ange, cette tête qui fait une grimace étrange, eh bien, c'est Raphaël. Si ton ombre endormie au fond de la chapelle s'éveillait et venait à ma voix qui t'appelle, oh, je te ferais peur. Que le marbre entrouvert sur ta tête retombe, ne viens pas et garde dans ta tombe le rêve de ton cœur. Analyseur d'années, abominable race, Yann qui suivait le cortège à la trace pour déterrer le corps. Aurez-vous bientôt fait de déclouer les bières pour mesurer nos os et peser nos poussières? Laissez dormir les morts. Mais maître, saviez-vous, qui donc a pu le dire, ce qu'on sent quand la scie avec ses dents déchire nos lambeaux palpitants? Saviez-vous si la mort n'est pas une autre vie? Ici, quand leur dépouille à la tombe est ravie, les aïeux sont contents. Ah, vous venez fouiller de vos ongles profanes, nos tombeaux violets, pour y prendre nos crânes, vous êtes bien hardis. Ne craignez-vous donc pas qu'un beau jour, par les blêmes, un trépassé se lève et vous dise, anathème, comme je vous le dis. Vous imaginez donc, dans cette pourriture, surprendre les secrets de la mère nature et le travail de Dieu? Ce n'est pas par le corps qu'on peut comprendre l'âme. Le corps n'est que l'autel, le génie et la flamme. Vous éteignez le feu. Oh, mes enfants Jésus, oh mes brunes madones, oh vous qui me devez vos plus fraîches couronnes, saintes du paradis. Les savants font rouler mon crâne sur la terre, et vous souffrez cela sans prendre le tonnerre, sans frapper ces maudits. Il est donc vrai, le ciel a perdu sa puissance, le Christ est mort, le siècle pour Dieu, la science, pour foi, la liberté. Adieu les doux parfums de la rose mystique. Adieu l'amour. Adieu la poésie antique. Adieu, sainte beauté. Beau peintre Rombaud, pour voir comme elle est faite, tourner entre leurs mains et retourner ma tête, mon secret est à moi. Ils copieront mes tons, ils copieront mes poses, mais il leur manquera ce que j'avais, deux choses. L'amour avec la foi. Dites qui d'entre vous, fils de ce siècle infâme, peut rendre saintement la beauté de la femme? Aucun, hélas. Aucun. Pour vos petits boudoirs, il faut des priapés qui vous jettent un regard, ou mes vierges drapées, ou mes saintes. Pas un. L'aiguille a fait son tour. Votre tâche est finie. Comme un pâle vieillard, le siècle à l'agonie se lamente et se tord. L'ange du jugement bouche la trompette et la voix va crier « Que justice soit faite, le genre humain est mort. » Je n'entendis plus rien, l'aube aux lèvres de pâle, tout endormi encore, sur le vitrage pâle, jetait un froid rayon. Et je vis s'envoler, comme on voit quelque orfraie, que sous l'arceau gothique une leur effraie, l'étrange vision.